Сайн байна, хүндэтэ телехарагшад! Танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. Түрэл хэлэн, түрэһэн дайда хоёроо түби дэлхэй дээрэ хаанашье яба, мартахагүйш. Иигэжэ манай агууехэ буряад поэт Николай Дамдиновай шүлэгүүдэй мүрнүүдээр дамжуулгаяа эхилхэмнай. Манай буряад арад зон гээшэ хаа хаанагүй мүнөө сагта амьдардаг, холын мегаполис хотонуудааршье, хилын саанашье амьдардаг гээшэ. Тиихэдээ түрэл буряад хэлэеэ, буряад ёһо заншалаа үхибүүдтээ, багашуулдаа зааха, һургаха гэжэ оролдодог. Мүнөөдэр манай студиин айлшан аяар Москва хотоһоо хүрэжэ ерээд байна. Энэ хэн бэ гэхэдэ, Аюна Чимитовна Будаева. Москва хотын «Номин» гэһэн этнотүбэй уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ, долоон үхибүүдэй эжы, буряад хэлэнэй багша. Сайн байна. Сайн байна. Аюна Чимитовна, нээрээшье мүнөө манай буряадууд хаа хаанагүй амьдарна ха юм даа. Тиигээд манай Оросой Холбоото Уласай ниислэл хото Москвада олон буряадууднай амьдардаг гээшэ, ажалшье хэдэг, һургуулидашье һурадаг гээшэ. Тиигээд гэр бүлөөрөө, гэртээ буряад хэлээ зааха үхибүүдтээ гэжэ оролдодог. Тиигээд баһа Москва хотодо иимэ этноцентр бии болоһон байна гээшэ. Тиигээд заримань баһа факультативнашье буряад хэлээ үхибүүдтэ, залуушуулда заадаг гээшэ. Тиигээд, Аюна Чимитовна, энэ этноцентр тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Манай этноцентр «Номин» 5 жэл, байгуулһаар 5 жэл болонхой. Ударидагшамнай, манай хүтэлбэрилэгшэмнай Бурханова Аюна Алексеевна гээд. Нэгэ аргагүй урагшаа һанаатай тиимэ һамган. Тиигээд полномочное представительство Бурятии гэжэ байдаг. Тиигээд тэрэ полномочное представительство соо суббота бүхэндэ бидэ һуралсалаа хэдэгбди. Тэндэ юун бэ гэхэдэ, буряад хэлэ, буряад дуу, хатар заадагбди. Тиигээд тэрэ уран бүтээл нэгэ, ну, ДПИ гэжэ, то зураха, поделка юумэ хэдэг, нэгэ гараараа юумэ хэдэг, нэгэ тиимэ хэшээлнүүдые хэдэгбди. Суббота бүхэндэ 11-ээр манда хүнүүд ерэжэ үхибүүдээ тушаадаг, тиигээд 4-өөр абадаг. Тиигээд тэндэ доошоо буужа, тэндэ ардаа кафе соо гоёор эдеэлдэгбди, манда хямдханаар эдеэлүүлдэг гоёор ардаа. Тиигээд лэ яадагбди. Тиигээд лэ обедэй урдань хоёр хэшээл, обедэй һүүлээр үшөө хоёр хэшээл хээд лэ, үхибүүдэмнай таһа наадаад лэ, ехэ үндэр сэдьхэлтэй, баяртайнууд гэртээ ошодог лэ даа. Тэрэ Москвада тэрэ нэгэ всё равно юун, напряженитэй гэхэ юм гү даа, тиимэрхүүгээр һурана гээшэ ааб даа ородууд соо. Тиигээд тэрэ суббота бүхэндэ ерээд, тэрэ сэдьхэлынь дулаан болоно, ехэ ямар баярладаг лэ даа, үхибүүд бэе бэеэ хараад, ехэ баярладаг, сугтаа наадахаа. Но сугтаа хуу танилсаад, бидэ нэгэ гэр бүлэ шэнги болошонхойбди. Тиигээд тэрэ аргагүй дуунуудта дуратай хуу гэртэхинүүдыньшье, үхибүүдыньшье, тиигээд дуулажа үзөөгүй үхибүүд ерээд лэ хуу дууладаг лэ даа буряад дуунуудаа. Тэрэ буряад хэлэеэ үзөөд, тэрээхэн зарим үгэнүүдынь тэрэ дуунууд соо дабтагдана. Тиигээд тэрэ буряад хэлэндэмнай ехэ хэрэгтэй байна гэжэ һанадагби. Тиигээд тэрэ ДПИ болоходонь лэ, ДПИ-дээ тэрэ баһа тэрэ үгэнүүдые дабтажа байгаад лэ, багшанар яһала тиимэ оролдосотойгоор бэрхэнүүд, ДПИ-гэмнай Санжиева Соёлма Викторовна гэжэ заадаг, хатарые Янжима, минии басаган, заадаг. Тиигээд юун, вообще Москвада буряадууд ехэ олон болонхой. Тиигээд тэрэ буряад юумэндэ ехэ таталдадаг. Таталдахадаа, тэрэ үхибүүдээ һургахадаа, тэрэ маанадта үхибүүдээ үгэхэ, тиигээд үшөө хатарай нэгэ бүлгэм бии, Буян хаан гэжэ. Тиигээд манай Янжима тиишээ ябадаг. Тиигээд студентнэрнүүдэй «Гуламта» гэжэ ехэ объединение бии, залуушуул. Тэрэ «Гуламта» гээд лэ тэдэтнай аргагүй бэрхэнүүд, ехэ оролдосотой. Тэрэ суглаануудые хэдэг, манай «Уряал» гээд, тэрэ общество бурятской культуры «Уряал» гээд бии, Үнинэй, Дугаров Баатар Дугарович гээд ноёниинь. Тиигээд тэндэ суглаануудта ерэхэдэ би ехэ баярладагби. Тэрэ буряад хүбүүдэмнай гараад лэ ганса буряадаар дуугардаг. Акценттэйшье хоорондоо булта буряадаар. Оролдожо гараад лэ буряадаар манда үгэ хэлэхэдээ, юу хээбта, яагаабта гээд гараад тэрэ түсэб юумэ хэлэхэдээ ганса буряадаар хэлэдэг. Ехэ манда баярлуулдаг. Тиигээд бидэ этноцентрээрээ дуу юумэ дуулаад лэ ещё томошуул ябадаг болоо. Тэрэ үхибүүдэймнай эхэ эсэгэнүүд хуу дуулдаг болоо. Тиигээд лэ дуу дуулаһаар, дуу дуулаһаар Сагаалгануудта дуулдаг болообди, юунүүдтэ дуулдаг, ну, элдэбын мероприятинуудта дуулдаг болошообди. Энэ июниин 7-до Улаан талмай дээрэ 45 минутын программа үгөөбди. Энэмнай зунай наадан юм бэ? Нэгэ, тэрэтнай, это было в рамках книжный фестиваль гэжэ байдаг, жэл бүри болодог. Тиигээд книжный фестивальда манда уряа 45 минута соо Бурятия тухай, Байгал тухай хөөрэгты гэжэ. Тиигээд тэндэ бидэ тэрэ иигээд лэ олон иигээд лэ таһагууд, тэрэ таһагууд соо зариматайнь номуудые худалдана, зариматайнь тэрэ ном тухай хөөрэлдэнэ, зариматайнь тэрэ ном тухай, зариматайнь концерт, а манай тэрээхэн таһагта от детской Российской государственной библиотеки бидэ тэндэ 45 минутын программа харуулаабди. Бурятия тухай хөөрөөбди, дуунуудаа дуулаабди, ёохоршье хатараабди тэрэ юугээ тойроод. Тиигээд фестиваль болоо бшуу, аха? Фестиваль, книжный фестиваль. Книжный фестиваль. Һайн даа, ямар ехэ ажал хэгдэнэ гээшэб гэжэ ойлгообди. Тиигээд энэ номин гэһэн этно түб, этноцентр гэнэбди, аха. Энэмнай яагаад бии болоһон гээшэб, тиигээд тэрэ хэды багшанар эндэ хүдэлдэг гээшэб, энэмнай гүрэнэй юундэ дэмжэлгэдэг гү, али тэрэ хубиин гээшэ гү? Аха. Но бии болоһоор 5 жэл үнгэрөө, тэрэтнай ковидэй үедэ манай Аюна Алексеевнамнай нэгэ юун, онлайн нэгэ хэшээлнүүдые хэжэ туршаа. Тиигээд тэрэнээ болёод, потом тэрэ юун соо нэгэ кафе соо, «Сэлэнгэ» гэжэ гоё ресторан бии. Аха, гоё ресторан. Тэндэ хоёрдохи дабхартань гү даа, хаанаб даа, в общем, хэжэ эхилээ. Тиигээд тэндэ хэжэ байна гэжэ дууламсаар мандаа Юлия Григорьевна Дагданова, полномочное представительство, но мандашье гээшэ даа, би ещё тиихэдэ хүдэлдэггүй байгааб. Юу руу уряа, полномочное представительство соомнай хэдэг бологты гэжэ уряа. Тиигээд суббота бүхэн тиигээд лэ хэдэг болоо. Тэндэ Аюна Алексеевна багшанарнуудые дуудаад лэ, Арюна Дугаровна Дармаева гээд хүдэлдэг байгаа, Соёлма Викторовна Санжиева гээд, тэрэ үшөө хатарай багшанар иигээд лэ, тиигээд лэ хүдэлдэг байгаа л даа. Тиигээд 3 жэлэй урда бидэ Москва хото зөөхэ болошообди. Манай гэр бүлэ ехэ, басагамнай институт поступалаа, тиигээд нүхэрэймни Будаев Евгений Сергеевич финансовый университет руу багша болохын уряа. Кандидат технических наук. Тиигээд лэ зөөел даа гээд лэ Москва зөөжэ ябашоолди даа. Тиигээд тиишээ ошоод, юу хэхэ юм бэ гэжэ гайхажа байхадам, намайе Аюна Алексеевна уряа. Тиигээд би түрүүн ганса буряад дуу заадаг байгааб. Би эндэ «Мүнгэн хонхонуудта» заадаг байгааб. Тиигээд опыттой хадаа буряад дуу ерээд заадаг болоод, потом нүгөө жэлһээ Арюна Дугаровнамнай хүдэлхөө болишоходонь, би ещё буряад хэлэ заадаг болооб. Мүнөөдэр хэды үхибүүд ябана? Мүнөөдэр где-то 20 гаран үхибүүд лэ даа. Хэды наһанай, ямаршье тэрэ? 7-тойһоо эхилээд, но, 6-тайханшье үхибүүд байдаг. Но, примерно 7-тойһоо эхилээд, 12-той, 13-тай болотор. Тиихэдээ энэ 7 хоногой нэгэ удаа суббота бүхэндэ, үглөөнһөө үдэшэ болотор гээл даа. Тиимэ, 11-һээ 4 болотор. 4 болотор. Хүдэлнэл даа. Хэшээлдэ. Гэртэхининь асараад лэ, үхибүүдээ һүүлдэнь орой абаад. Аха, 11-ээр асараад, 4-өөр абадаг. Аха, үхибүүд хэр дуратайгаар ябана, ямаргүй дуратай? Аргагүй дуратайгаар ябадаг, аха, тэрэ үшөө бууза эдинэ хамди. Шүлэ, талхатай шүлэ манда шанажа үгэдэг. Бууза, тиигээд лэ суббота бүхэн орой бууза юумэ эдинхэй баяртайнууд ошодог лэ даа. Бообо юм ааб даа үшөө, боботойгоор. Тиихэдээ энэ үхибүүдэй гэртэхин түлбэри түлэдэг гү, харин энэмнай хуу тэрэ ямар гээшэб? Тэрэмнай гүрэнэй тэдхэмжэ үгы. Тэдхэмжэ үгы. Аха. Но тэрэ хэшээлээ түлбэри түлөөд лэ, тиигээд лэ ябадаг лэ даа. Тиимэ даа, мүнөө сагта мүн тиимэ һургуули гээшэмнай үгы болонхой. Тиимэ юм ааб даа. Тиигээд аяар холо Москвада байһан буряад зомнай тиимэ үхибүүдээ иигэжэ танилсуулжа, элдэб олон юумэндэ һургажа, дуунда, дуугаар баһа хэлэндээ һуранхай юм даа, аха. Тиигээд хэр бэрхэ Москвагаймнай энэ залуу гэртэхин үхибүүдтээ түрэл хэлээ гэртээ заана гээшэб, хэр бэрхэ мэдэнэ гээшэб? Ну, вообще, манай Москвагай буряадууд, вообще манай буряадууд, би сүлөө гайхадагби. Ямар бэрхэ зон гээшэбди гэжэ. Би илангаяа энэ Москва ошоод мэдэдэг болооб. Энэ буряадууд ехэ шадамар, ухаатайнууд, урагшаа һанаатай зон байна гэжэ. Тиигээд энэ илангаяа манай юу, этноцентртэ үхибүүдээ ябуулдаг зон, минии һанахада, ехэ урагшаа, урид ехээр һанадаг зон байна. Аха, тиигээд ябуулхадаа оролдодог лэ даа. Но үхибүүдынь в основном, конечно, буряад хэлэгүй үхибүүд. Тэрэ ород садта ябадаг, ород һургуулида һурадаг, тиимэ юм ааб даа. Тиигээд тиигээшье һаа, этноцентр руу ябаад, буряад хэлэ юумэ үзэхэдөө, ехэ буряад сэдьхэлтэйнүүд. Заримануудынь хэлэдэг, энэ Буряади руу ерээд, каникулда бидэ буряадаар, наоборот, ехэ олон юумэ мэдэнэбди гэжэ. Дуушье мэдэнэбди, үгэнүүдышье мэдэнэ гэжэ. Тэрэ ондоо тэрэ түрэлхидөөр нэн жэшээлхэдэ. Тиижэшье хэлэдэг лэ даа, мэдэнэгүйб. Но. Тии, хэлсэдэг гээшэ ааб даа, юун гэжэ. Холо ябахадаа, нютагтаа байхадаа балай зарим юумэндэ анхаралаа табяагүй һаа, холо ябахадаа хэн гээшэбиб, юун гээшэбиб гэжэ хүн ойлгожо эхилхэ, мэдэржэ эхилхэ. Тиигээд тэрэ саанаһаань хэн би, юун би гэхэдээ, би буряад хүн би, буряад хүн гээшэ юун гээшэб гээд, тэрэ заншал, ёһо заншалаа мэдэхэ, түүхэеэ мэдэхэ гэжэ оролдожо эхилдэг юм даа, ехэнхидээ. Тон зүб. Тиигээд тэрэ үхибүүдтнай тэндэ һуража ерэхэдэнь, манай эндэ зариман эндээ байһан аад лэ мэдэдэггүй зон ябадаг юм даа. Тиигээд гайхаа ябадаг гэжэ. Харин эндээ тэрэ юумэ ойлгохоо болишоод ябана ха юм даа, аха. Иигээд лэ юун гэдэг даа, баха өөрынгөө тэрэ юун соогоо байхадаа тэрэ, юу, но, ойлгохоо болишоод байжа, тэрэ гэнтэ тиишээ ябашахадаа, ондоо яһатан хуу өөрынгөө хэлэн дээрээ дуугаржа байхадань лэ, юундэ би дуугарнагүйб гэжэ элдэбын юумэ, но, тиимэ һанаан тархи соонь ороно ха юм бэ. Бидэ үшөө элдэбын тээшээ ябадагбди, энэ хабартаа Калмыкия ошоод ерээбди, Хальмаг орон руу, Элиста руу. Тэрэ ехэ һонин поездка болоо. Тэндэ мандуудые на закрытии фестиваля тюльпанов уряа. Хабартаа ямар гоёор тэрэ тюльпан сэсэг ургадаг. Хабартаа, апрель соо ошообди. Но тэрэ тюльпануудынь уже тэрэ хагдаржа эхилжэ байгаа. Аха. Но тиигээшье һаа, тэрэ талын тюльпаниинь ехэ гоё юм байна. Аймшагтай гоёхон үнэртэй, тэрэ гээд лэ, үзэсхэлэнтэй юм гоё. Үзэсхэлэнтэй. Аха, тиигээд тэрэ Элиста хото соогуурнь ябаабди, ехэ һонин газар байна. Тэрэ үхибүүдээ абаад ошоһон байна даа. Конечно, үхибүүдээ абаад лэ, бидэтнай тэрэ закрытиедэнь, тэрэ угайд хадаа бороо орошоо. Тэрэ закрытинаймнай үдэртэ тиигээд лэ тэрэ гоёор тэрэ площадь дээрэ газаа дуулаха зон, хуу сцена юумэ бэлэн байгаа, тиигээд лэ бороо орошоходонь лэ мандуудые хуу юун соо оруулаа. Тэрэ нэгэ, аха, нэгэ дворец типа культуры, нэгэ тиимэрхүү юумэ руу, «Родина» гэжэ нэрэтэй. Тэндэ ороод лэ, тэндээ дуулаабди буряад дуунуудаа. Тиигээд тэрэ гайхалтай, гэнтэ буряадууд гарагты гээд лэ, сейчас сугтаа дуу дуулахабди, ээжын дуу гэжэ. Тиигээд бидэ гайхашоод, ямар ээжын дуун байгаа гээшэб даа, тэрэ нэгэ хальмаг мэдээжэ дуун байдаг. Дуун бии, тэрэ ээжын дуу. Тэрээниие бидэ хаанаа мэдэхэ юм бибди гээд, ну, үгы, мэдэнэгүй ха юмбди даа. Ехэ гайхаад, сцена дээрэ гаран гэхэдэмнай, тэрэмнай Анатолий Андреевэймнай эжым байжа байгаа. Хуу сээжэ мэдэнэ. Хальмаг үхибүүд бэшэ, томошуул нэгэ ансамбль байгаа. Дуунай ансамбль. Тиигээд лэ тэдэнтэй сугтаа «Эжым, эжым» дуулаабди, «Тоонто нютаг» дуулдаг байна. Тиигээд өөһэдынгөөшье дуунуудаа дуулаабди. Үхибүүдэмнай «СССР самолёт» дуулдаг. «СССР самолёт», тэрэ «Хүрин хээр» дуунуудаа дуулаабди. Аха, тиигээд ехэ мандуудые аргагүй халуунаар угтаа. Тии, халуун элгэтэй хальмаг зон. Аха. Монгол туургата. Одоол монгол туургата. Орой наши юун гээл даа, тэрэ. Братья. Аха, братья гээд лэ везде ябаабди. Тиигээд тэрэ, тиимэ, аха. Тиигээд хэлэнэй талаар харахада лэ маанадтай адлирхуу болошоод байна лэ даа. Аха. Но дуугархадань ойлгохоор, но тэрэ залуушуулые, үхибүүдые харахада, ехэ юун гашуудалтай байна, тэрэ хальмагаараа дуугарһан залуушуул үсөөн. Аха. Почти үгы шахуу гэхээр лэ даа. Аха. Тиигээд тэрэл яаха, дэмжэхэ, тэрэ үргэхэ, үргэел даа гэжэ байжа аргагүй хөөрэлдөөлди даа. Но. Зүб даа, һайн даа. Тиихэдээ энэ танай этноцентр Москвада ажаллажа байгаа хадаа, тэрэ хальмагнай дүтэ ха юм даа, Буряад Уласһаа тиишээ ошохо холо, харин Москвада ойршог гээл даа, тиигээд тиигэжэ хальмаг, монгол үхибүүд, залуушуул уулзажа, баһа соёлоороо хубаалдажа, нэгэл соёлтой шахуу арад зонууд ха юмбибди даа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд Москва хотодо баһа мүнөө хараад үзэхэдэ, элдэб олон яһатан амидарна ха юм даа. Тэдэнэй дунда манай буряад зон ямна гээшэ. Тиигээд тэрэ үшөө ондоо яһатанай гээл даа, баһа тиимэ этноцентрнүүд баһа олон байгаа ёһотой. Тэдэнтэй холбоо харилсаатай гээшэ гүт? Тэдэнтэй ехэ холбоо харилсаатайбди, юундэб гэхэдэ, энэ октябрь һарада бидэ юу хээбди, фестиваль гоё хээбди в Российском доме, Центральном доме Российской армии гэжэ бии. Тэрэ гоё нэгэ гээд лэ, орой музей шэнги дворец гоё, зосон ороходо гоё. Тиигээд тэндэ фестиваль хэхэдээ, Международный юридический институт гэжэ байдаг. Аха, тэрээхэн институт ехэ маанадта туһална. Маанадта тэрэ заримдаа ганса субботада бидэ полномочный представительство соо хүдэлнэ һэмди. А ондоо үдэрнүүдтэ хүдэлхөө, репетици юумэ хэхэ һанаа һаа, тэрээхэн юридический институт маанадта юу гэдэг, помещение үгэдэг. Фитнес-залтай, тиигээд тэндэнь ошоод лэ зеркало юумэтэй, ехэ удобно, тэндэ яадагбди, репетици хэдэгбди. Хатар юумэ хэхэдэ. Аха. Но ноёниинь Жильцов Николай Александрович гэжэ ехэ урагшаа һанаатай нэгэ һайн хүн. Тиигээд тэдэнтэй сугтаа бидэ юу хээбди, фестиваль «Семья — национальный взгляд» гэжэ. Тэрэтнай в тот момент тэрэ год семьи боложо байгаа. Аха. Тиигээд тэндэ бидэ элдэбын яһатанаар сугтаа тэндэ концерт юумэ харуулаабди. Тиигээд арад бүхэн өөр тухайгаа юу харуулаа. Семья глазами, ну, семья тухай ролик юумэ харуулаа. Бидэ баһа ролик хээбди буряадууд тухай. Аха. Тиигээд тэндэ ехэ ондоо тэрэ яһатанаар хөөрэлдэхэдэмнай хэлээ: «Ямар һонин гээшэб даа, танай полномочный представительство таанадтай иигэжэ хөөрэлдэнэ, хүдэлнэ, вы с ними так близки», — гэжэ, аха. Сүлөө маанадта туһалжа байдаг. Юлия Григорьевна, вообще Аюна Александровна гээд лэ ехэ ямарнууд урагшаа һанаатайнууд, бэрхэнүүд. Манай полномочный представительство и ноёниинь Зураев Игорь Иванович гээд. Тиигээд тэдэ ехэ гайхаа һэн. А тэдэ ондоо республика, национальность, но юун гэхэ юм даа, землячествонуудынь, оказывается, тэрэ өөһэдынгөө представительствонуудаар тиижэ яадаггүй байна, холбоогүй байна, оказывается. Би һанааб, ходол тиимэ байха ёһотой юм шэнги һанахада, тиимэ бэшэ байна. Тиимэһээ бидэ ехэ һайниие хүргэнэбди манай полномочный представительствода. Тиижэ манда дүтэ, бидэ субботада тэндэ заадагбди, а воскресеньедэ гуламта ородог. Тэрээхэн студентнэр орожо, бүхы тэрэ мероприяти юумэнүүдые хэдэг. Но тэдэтнай ехэ олон. Тэрэтнай мүнгэ түлбэригүй миинтэ, үгы, миинтэ оруулаад лэ, тэрээхэн, например, гуламта тэрэ сундук предков гэжэ хэдэг. Энэ хабартаа дангина баатар хээ. Тиигээд тэдэтнай хэхэдээ тэрэ ондоо тэ уже тэрэ гоё ехэ помещение юумэ абажа байжа, заримдаа парк юумэн соо тэрэ сундук предков юумэ хэдэг. Аха, тэдэтнай целый мероприятинуудтань ороо 300 хэдэн хүнүүд суглардаг, студентнэр. Ганса буряад бэшэ, Буряад уласһаа. Аха, тиигээд тэдэтнай ещё студентнэр, бэрхэнүүд. Би мэдэнэб ехээр, потому что минии басаган, Алтана ехэ басагамнай, тэдэнэртэ бүхы тэрэ, ну, актив соонь ородог. Аха, тиигээд тэрэ намда дүтэ. Аха, тиигээд тэдэтнай парк юумэн соо сугларжа, тэрэ сундук предков хэдэг. Например, нэгэ станциниинь шатарна, ой, шагай наадан. Нэгэ станциниинь тэрэ буряад ёһо заншал юумэ харуулха. В общем, ёохор юумэ хатардаг, ехэ һонёор үнгэрдэг. А баатар дангиниинь юугээрээ һонин байгааб гэхэдэ гү, тэрэ обычно харахада тэрэ ганса дангинанууд олон байха, тиигээд баатар нэгэ гурба-дүрбэн баатар ехэдээ лэ, аха. А тэндэтнай үгы, ехэ зохидоор хээ, дангиниинь өөрын баатартай байха ёһотой. Тиигээд лэ тэрэ тоотой байха ёһотой. Тэрэ басагадууд баатарнуудаа абаад лэ. Хэдэн, найман хэдэн пара байгааб даа. Ехэ гоё тэрэ праздник болоо. Но бидэ тэрэ үедэнь юу, хальмаг ябашанхай байгаабди. Тиигээд тэрэ үедэ манай эндэ Москвада үлэһэнүүдэмнай баһал тэндэ баһа дуу дуулаа тэндэ. Аха, дангинада. Тиигээд ехэ зохидоор үнгэрөө, тэдэтнай өөһэдөө спонсорнуудые олоод, бэлэг сэлэг, тэдэтнай ямар ехэ организационно ажал гээшэб. Тиимэ даа. Тэрэ «Стимул» гэжэ гоё зохидхон байшан соо тэндэ Хэлэ даа, тэрэ Баатар дангина. Вообще, манай энэ студентнэр, буряад студентнэр ямар бэрхэнүүд гээшэб даа, би сүлөө гайхадаг баһа. Тии, бэрхэшүүбүүд тэндэ ошожо һурана ха юм даа. Ой, бэрхэнүүд, тиимэ. Вообще, тиигээд тэрэ манай буряадууд ямар бэрхэнүүд гээшэб харахада, тэрэ хуу нэгэ, хуу мэргэжэлтэйнүүд, хуу кандидат наук, врачууд, тэрэ бухгалтер юм болоходо, вообще ямар тиимэ грамотно, строитель юумэнүүд, манай вот тэрэ маанадта ябадаг тэрэ гэртэхинүүдынь хуу ухаатайнууд, нэгэ юумэ һурахадаш, нэгэ гоёор юумэ хуу хэлэжэ үгэдэг. Хуу болбосоролтой. Аха, хуу болбосоролтойнууд. Тэрэ орой тэрэ гээд лэ. Тиигээд тэрэ олон үгэгүй. Нэгэ буряад амар зонтой. Аха, тэрэ Москвада харахада, тэрэ олон үгэтэй зон, би түрүүн сүлөө гайхадаг байгааб. Нэгэ үгэ хэлэхэдэтнай урдаһаатнай 30 үгэ хэлэжэ байха. Би гээд тэрэ олон үгэгүй хадаа тэрэ гээд лэ түрүүн сүлөө гайхадаг байгааб. Но мүнөө гайхахаш болинхой. А тэрэ манай буряадууд олон үгэгүй, иигээд лэ, тиигээд зато хэлэндээ хуу хээд лэ ябадаг. Абяагүй хэн тэрэ. Всё-таки тэрэ орой бэрхэ зонууд лэ даа. Орой яахын шаргагүй. Абари зан байна ха юм даа, шуһан соогоо юм даа, аха. Тэрэ хүниие хүндэлхэ. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд хэхэ юумэ амалаа хадаа, тэрэнээ заабол дүүргэхэ, хэлэхэ гэжэ, аха. Һайн даа. Тиигээд, Аюна Чимитовна, эндэ һая таамнай буряад хэлэнэй багшын мэргэжэлтэй боложо, үнэмшэлгэеэ гартаа абаха юмта даа, аха. Тиигээд аяар холо Москваһаа тиимэ нэгэ дистанционно аргаар эндэ Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида тэрэ мэргэжэлээ дээшэлүүлхэ тиимэ переподготовка гэдэг, тэндэ һуража гарабат. Тиигээд өөрөө танай мэргэжэл менеджер. Би хоёр мэргэжэлтэйб. ВСГАКИ, түрүүн ВСГАКИ дүүргээб, менеджмент информационных технологий гэжэ, 96 ондо дүүргээб. И хоёртымни музыкын багша, БГУ дүүргээб, педагогический институт. Аха, хоёр мэргэжэлтэйб. Тиигээд эндэ минии дүү басаган Дарима нёдондо английска хэлэнэй энэ нэмэлтэ һуралсал, дополнительная подготовка дүүргээд, хэлээ, энэ жэл буряад хэлэнэй юумэн байха. Вообще, оказывается, жэл бүри тиимэ юумэн болодог, би мэдээгүй байжа байгааб, аха. Тиигээд тиимэ юумэндэ һураял даа гэжэ хэлээ. Ой, һураял, һураял гээд лэ, дистанционно хадань ямар гоё юм бэ гээд лэ. Һураабди. Аха, тиигээд би ехэ һайниие хүргэхэ байнаб. Вот та, Лариса Цымжитовна, ямар гоёор буряад литература, современная бурятская литература гэжэ байгаад лэ, ямар гоёор, вот, кстати, та маанадта, би хөөрэхөө һанаа һэм би танда, Владимир Гармаев тухай нэгэ целэ лекцитнай болоо һэмнай. Тэрэ моментдэ манай Яруунын нэгэ наһатай манда хүн ябадаг, Намжил Самбуевич Цынгуев гэжэ. Тиигээд тэрэ моментдэ бидэ хайшааб даа ошохо ёһотой байгаабди номиноороо. Тиигээд үглөөгүүр эртэ тэрэ буряад времяээр 2-оор эхилхэдэ намда 9 час хэдыб даа, в общем, эртэ. Или 7 саг байгаа гү даа. Намжил Самбуевич машинаар ерээ манда абаашахын түлөө. Тиихэдэнь энээниие шагнажа байгты гээд би һуулгаад лэ. Лекцие. Аха, лекцие шангаар включалаад, шагнаһан зандаа урагша хойшоо гэнэб юумэ бэлдэжэ. Тиихэдэ Намжил Самбуевич орой гээд лэ шагнаа. Оказалось, Владимир Гармаев соседынь юм ааб даа, нютагайнь хүн, сугтаа тэрэ орой амаргүй ехэ танилынь байжа байгаа. Тиигээд лэ от и до гоёор шагнаад лэ. Би тэрэ моментдэ хуу юумэ бэлдээд лэ, всё, машин соо һуугаабди тиигээд. Үшөө һуугаагүй, тэрэ сай ууха ошоё, тэрэ дүүрэхэдэнь сай ууя гэхэдэмни хэлээ: «Энэ ямар гоё юм гээшэб. Хайшан гээд энээндэ подписаться болохомни гээшэб?» гэжэ хэлээ. Би хэлэнэб: «Болит, энэтнай багшанарай буряад хэлэнэй, литературын һургуули боложо байна гээшэ. Курс гээшэб, болит» гэжэ, тиимэ, подписаться боложо шадаагүй. «Аа», гээд лэ сай уугаад ябаабди. Һайн даа. Аха, спасибо, Лариса Цымжитовна. Ехэ һонёор хөөрэнэт. Орой тэрэ номуудынь хуу уншаха һанашахаар, Гатапов тухай ямар гоёор хөөрөөбта. Би тэрэ заабол уншахаб, Банзаров, Доржо Банзаров тухай. Дневник Доржо Банзарова. Дневник, аха, дневник тэрэ обязательно. Ехэ гоёор. Тиигээд тэрэ вообще багшанар аргагүй бэрхэнүүд. Вот Цырендоржиева Баярма Дамбиевна гээд, аха. Ямар гоёор маанадта текстология, функциональное описание синтаксис, лексикология гээд тэрэ ехэ сложно юумэндэ ямар гоёор, нягтаар хүндэ ойлгуулжа шаданаб гэжэ би шагнаха бүри. Тиигээд тэрэ уһан буряад хэлыень шагнахадаа гээд лэ би ямараар баярлажа. Вообще, тиигээд манай ударидагшамнай Аюшеева Людмила Викторовна гээд лэ. Ямар шангаар манда таһа баряад лэ, хуу организационноор һайнаар баряад ябана. Бадмаева Ольга Бальжинимаевна гээд тэрэ, аха, фольклор, бурятская литература, хуу теория, методика гээд лэ. Методика образования гээшэнь ямар баһа хүндэ бэ тэрэниие гээд, особенно тэрэ бурятская литература гээд. Тэрэниие гээд лэ манда гоёор һургаа, тэрэ хүн бүхэмнай сээжээр тэрэ стихотворени юумэ хэлэхэ ёһотой байгаа. Орой, спасибо. Потом Дареева Оксана Александровна гээд тэрэ манда практикымнай, инновационные технологии гэжэ байжа заана. Будажапова Лариса Батуевна гээд, Лариса Батуевнатай бидэ юунэй танилбди. Баһа гоёор заагаа, сопоставительная грамматика, словообразование гэжэ байжа. Гунжитова Гарма-Ханда Цыбикжаповна гээд. Баһа фонетика гэжэ байжа, ямар сложный юумэдые заана баһа. Би һая, оказывается, шагнаһан байгааб би, тиигээд би тэрэ ойлгоогүй байгааб. Мүнөө баһа шэнээр шагнааб. Подкаст гээд байна Яндекс Музыка соо. Гарма-Ханда Цыбикжаповна гоёор тэрэ хөөрэнэ, ямар юумэн хэлэндэ һайн бэ гэжэ. Хэлэеэ хүгжөөхын түлөө. Энэ һая баһа шэнээр шагнааб, манай багша гээд тэрэ ондоо шэхээр шагнааб гэхэдэ болохо юм даа, юм, в общем, ехэ һонин байна. Тиигээд Саялма Анандуевна Дашеева гээд. Эндэ багшанарнуудта би амаргүй ехэ һайниие хүргэнэб, һайнта даа. Тиигээд энэ һая манай группамнай ехэ орой ямар байна. Эдэбхитэй, ехэ дружный, эбтэй гэхэ юм гү даа, ха. Һая бидэ яанабди. Энэ вручение дипломов болоходоо мүн ошоод дипломуудаа абаа бэшэ, дуу дуулнабди, гимн БурФК-а сээжэлдээбди, дуугаа дуулаабди, тэрэхэн ёохоршье хатаржа байжа гараабди. В общем, ямар тиимэ урагшаа һанаатай зонууд гээшэб. Һайн даа. Тиихэдээ энэ ямаршье мэргэжэлтэй, дээдэ мэргэжэлтэй үгы һаа, тэрэ специально тэрэ педколледж юумэ дүүргэһэншье багшанар баһа энэ курсдамнай ябадаг ха юм даа. Тиихэдээ ондоо мэргэжэлтэй багшанар, тиигээд хуу һургуули һудартай хүдэлжэ байһан зон, иигээд нэгэ жэлэй хугасаада дистанционно шаадаан орожо, тэрэ хэшээлнүүдые шагнахадаа ехэ олон юумэ мэдэхэ болодог гэжэ би баһа һанадагби. Хэдышье тэрэ зарим хүн хэлэдэг ха юм даа, жэл соо яагаад тиимэ дээдэ һургуули, мэргэжэл, тэрэ нэмэгдэһэн дополнительная переподготовка гэнэ ха юм бибди даа, тэрэниие абадаг юм бэ гэжэ. Тиигээд энэ дүүргэһэн зонтой иигээд хөөрэлдэхэдэ хэлэдэг лэ даа, ехэ олон юумэ абаабди гэжэ. Хэдышье тэрэ дистанционно ородог һаа даа, ехэ, илангаяа энэ буряад сэдьхэлтэй болохо талаар, буряад түүхэеэ мэдэхэ талаар, буряад хэлэеэ, уран зохёолоо бүри гүнзэгыгөөр мэдэхэ талаар ехэ һайн һургуули гэжэ. Тиигээд танай хөөрэхэдэтнай баһа тиигэжэ би ойлгобоб. Тиигээд танда баярые хүргэнэб. Тиигээд мүнөө одоол, юун гэхэм даа, гурбадахи мэргэжэлээ абажа, буряад хэлэнэй багша болоһон, үнэмшэлгэтэй боложо, бүрил урматайгаар Москвада ажалаа хэхэ гэжэ найданабди. Аха. Баярлаа. Тиигээд үшөө, Аюна Чимитовна, энэ «Мүнгэн хонхонууд» гэжэ танай проект болоно ха юм даа, аха? Проект гэхэ гү, юун гэхэ бэ? Ну, наверное, аха. Аха. Тэрэтнай детская вокальная студия «Мүнгэн хонхонууд». Энэтнай, ну, минии проект бэшэ, конечно, минии эгэшэ Дымчикова Жанна Чимитовна. Жанна Чимитовнагай проект болоно, аха. Аха, тэрэтнай 14 онһоо эхилһэн, а битнай основной поставщик певцов болоо байгааб, аха. Минии үхибүүд хуу дуулдаг. Аха. Би долоон үхибүүтэй болоноб, тиигээд манай Алтана, Янжима, Баярма, Бэлигма, Намжил хуу дуулаһан. Танай үхибүүд, өөрынтнай үхибүүд. Өөрымни үхибүүд. Би тиигээд тэрэ сүлөөгөө, сүлөө үхибүүдэй түрөөд би тэрэ моментэ ехэ зүдэршэнхэй байдаг байгааб, тиигээд Алтанамнай ябадаг байгаа, Янжима, тиигээд лэ би зато тэрэ саарһан ажалынь хуу хэдэг байгааб. Тэрэ манай багша Сэсэгма Цыбиковна байгаа. Аха. Тиигээд и Сарантуяа Жалцанова. Сарантуяа Жалцанова тэрэ юугын, музыка юумэнэй талаарнь тэрэ юумэ, тэрэ саунд-продюсер. А том багшамнай Сэсэгма Цыбиковна. Тиигээд би үхибүүдүүдээ абаашаха, асарха, тэрэ клип юумэ, тэрэ бүхы дуунуудтань клип хээтэй ха юм бэ, 108 почти клип. 108 клип гэжэ тоолоо һэмди. Тиигээд тэндэнь тэрэ саарһа гуурһан, тэрэхэн отчёт юумэн, тэрэхэн с этими видеооператорами юумэ, тэрэ хуу тэрэ холбоо барисаа, тэрэниие би хэдэг байгааб. И Жанна Чимитовна тэрэ полностью руководящая тэрэ юугэн. Мүнгэ юумэ олохо, иихэ тиихэ, как продюсер. Аха, тиимэ дуу юумэ олохо. Тиигээд лэ ехэ хартай 20 ондо Сэсэгма Цыбиковнамнай наһан болошоо. Ехэ түргөөр, тиигээд ехэ неожиданно. Тиигээд лэ 20 ондо тэрэ грант шүүгдээд лэ 40 клип гаргаха байгаабди. Тиигээд би тэрэ моментдэ 18 ондо юу дүүргээд байгааб, тэрэ хүгжэмэй багшын һургуули. Тиигээд вообще би өөрөө жааханһаа өөрөө дуу дууладаг, дуунда ехэ дуратай. Үхибүүдэмни хуу дууладаг. Тиигээд лэ яагааб, тиигээд лэ ши яагыш даа гээд лэ би тэрэ репетици юумэ хээд лэ, Сарантуяа туһалдаг байгаа. Тиигээд лэ сугтаа бидэ «Нараюу» манда гоё дуунда бэшээ, Наранбаатарай «Нараюу». Юу, тиигээд ехээр Алагуй Егоров ехээр туһалаа. Манда хуу фонограммамнай хурдаар бэшээд үгэдэг байгаа. Тиигээд лэ 40 клибүүдые гаргаа һэмди. Тиигээд тэрэнэй хойшо би тэрэниие хүтэлдэг болоод лэ яагаабди, хонхонуудаар. Аха, тэрэ Алтарганда ороо һэмди, 20 оной, ну, 22 ондо боложо байжа тэрэ Агын тэрэ Алтарганда шүүгээ һэмди. Балачак фестиваль, Казань ошожо байжа, тэндэ хоёрдохи место абажа байжа, яһала һайн ябадаг байгаабди. Тиигээд 23 ондо тиигээд бидэ Москва хото ябашоо һэмди. Тиимэ. Һайн даа. Аха. Тиигээд үшөө нэгэ иимэ асуудал, та аяар долоон үхибүүдэй эжы болоно ха юмта даа, аха. Тиигээд иимэ ехэ ажал хэхын хажуугаар баһа гэр бүлэ нэн түрүүн байдаг ха юм даа хүн бүхэндэ, эхэнэр хүндэ илангаяа. Тиигээд танай үхибүүд хуу дуу дуулдаг гэнтэ, аха. Тиигээд танай үхибүүд буряад хэлээ һайн мэдээ ёһотой гэжэ һанахаар байна. Манай үхибүүд вот, нэ, һонин юумэн юун гэхэдэ гү, ехэ хүбүүмнай уһан буряад хэлэтэй байгаа. Хоёрдохи басагамнай почти уһан буряад. Гурбадахи басагамнай тоже дуугарха ехэ тиихэ. Юундэб даа, иигээд дүрбэдэхиһөө эхилээд, тиигээд бэе бэе соогоо дуугардаг юм, яадаг юм. Хуу ойлгодог буряадаар. Тиигээд тэрэ дуугархадаа л всё равно ородоор дуугарха һанадаг. Аха. Тэрэ Жаннууднай Москвада? Жаннуудамнай Москвада. Хоёр Жаннуудамнай мүнөө Москвада. Эхир басагадамнай Москвада долоодохи, наймадахияа дүүргээд, тэндэ һурахагүйб, тиигээд юһэдэхи классһаа эхилээд РБНЛ-ээ ороод байна, лицей-интернат. Аха. Нэгэ юһэдэхи класс эндэ һайн дүүргээ, ехэ һайниие хүргэнэб РБНЛ-ээ. Аха, тиигээд эндэ 10-дахи, 11-дэхи эндээ дүүргэхэб тиигээд байна. Тиигээд хоёр студенткэтэйбди, Янжима, Алтана, вот тоже хуу «Мүнгэн хонхонуудта» дуулаһан. Алтана, Янжимамнай, Алтанамнай гурбадахи курс дүүргээ, Янжимамнай нэгэдэхи курс дүүргээ, Москвада һурана. Тиигээд Баярма Бэлигмаамнай эхир басагад. 10-дахидаа мүнөө оробо. Зургаан басагад, нэгэ хүбүүн. Табан басагад, хоёр хүбүүд. Аха, Намжил хүбүүмнай мантай Москвада, мүнөө табадахи дүүргэбэ. Аха, тиигээд басагамнай табатай, жаа басагамнай. Аха, би 45-тай даа. Жаа басагаяа түрөөб би. Аха. Һайн даа. Тиигээд үшөө нэгэ иимэ нарин асуудал гэхэ юм гү. Энэ манай буряад үхибүүд Москвада тэрэ олон яһатанай дунда һургуули, энэ сэсэрлиг юумэндэ ябана ха юм даа, дээдэ һургуулидашье гээд. Тиигээд үхибүүд нэгэ жаа өөрыгөө, ямар гэдэг бэ даа, ондооб, буряадб гэжэ яадаг гээшэ гү, үгы гү? Тиидэг, тиидэг, аха. Өөрөө яахын шаргагүй. Тэрэтнай ещё зависит, ямар һургуули бэ, аха. Например, Подмосковье соо байһан буряадууд дан тиижэ ехээр яанагүй гэжэ һанадагби, юундэб гэхэдэ гү, тэндэ Подмосковье соо тэрэ киргиз юумэнүүд дүүрэн, узбек юумэнүүд, аха. А тэрэ ближе к центру һурадаг тэрэ зон, бидэ, например, Новаторское метро соо байдагбди, метрогой хажууда, тиигээд тэндэ тиимэ яһатан үсөөн. Манай Намжил почти гансаараа ябадаг, аха, хара тархитан, но класс соогоо. А так һургуули соонь байгааб даа. Аха, тиигээд тэрэ тиимэрхүү юм болохоо һанадаг. Аха. Тиигээд тиимэ юм болохогүйн түлөө тэрэ энэ манай энэ жэл тээ Год единства народов болоно ха юм даа, аха. Год единства, энэ февраль соо, 5 февраля Год единства Путинмнай нээхэдэнь, Национальный центр России гэжэ амаргүй гоё газарта бидэ ошожо выступалсаа һэмди, мандуудые уряа. Аха. Мандуудые уряа, бидэ ехээр гайхашоод лэ, ошоод лэ тэндэ, ой, гоё артистнар, Айола, Кадышева, тэрэ Куртукова гэжэ, «Матушка земля», орой тэрэ гоё артистнар дүүрэн байгаа. Тэдэнтэй бидэ ороод лэ буряадууд дуулалсаабди. Тиигээд илангаяа тэрэ гимн Российской Федерации болоходонь гурбан хүн хэрэгтэй гээ. Тиигээд бидэ гурбан хүнүүдээ эльгээхэдээ, манай Намдаг Дамбаевич гэжэ үндэр гоё нэгэ папатайбди. И хоёр үхибүүдынь Номин, Баян гээд. Тэдэ гурбуулаа орой Путинай хажуудахана почти байгаад лэ дуулаа. Гимн Бурятии дуулаа. Ой, ой, гимн России. Гимн России. Гимн России дуулсаһан һэн. Аха, тиигээд тэрэ олон арадууд манай Оросой Холбоото Уласта амидаржа байдаг, тии. Жэл нээхэдээ бултадаа. Тии, тэрэ олон арадууд соо байгаа, тэрэ эгээл түрүүн саана байгаабди гэнэ. Тиихэдэнь, вот и бурятов вперёд ставьте, тэрэ костюмуудынь гоё гээд урагшань табяа гэнэ первый рядта. Зэ, зэ. Тиигээд тэндэ байжа, байжа дуулаал даа. Аха. Зэ, һайн даа. Мүнөө Алтаргана наадамнай болохоо байна ха юм даа, аха. Тиигээд хаа хаанагүй байдаг буряадууднай Алтаргана наадандаа ерэхэ, Москвашье хотоһоо тэрэ уряалайхид ерэжэ байна, ерээд байна зариманиинь гэжэ. Тэгээд Алтарганада тиимэ нээлтэ дээрэнь жагсаал болодог ха юм даа. Хаа хаанагүй ерэһэн делегацинууд гаража, өөрыгөө харуулха, тэгээд олон мүрысөөнүүдтэ хабаадаха зониинь хабаадаха, үгы һаа олон иимэ мүрысөөнүүдые баһа харахашье зонууд ерээд ябадаг. Тиимэ, тиимэ, бидэ тээ этноцентраараа ерээд байна һэмди бидэ. Бултадаа ерээд. Бидэ этноцентраараа одоол тэрэл Москвагай делегаци соо хөөрэхэбди. Орой зорюута хуу ягаан платьенуудые, хүнгэхэн тэрэ нүгөө костюмнай тэрэ ехэ хүндэ, тэрэ уужа муужатай хуу тэрэ. А тэрэ хүнгэн юумэ илдаад, орой бэлдэнхэй. Хүлһөө баһа гожолжо, тэрэниие хуу юулжа, тэрэ Норжимо гээд бэрхэ оёдолшон бии Москвада. Норжимые орой яажа орой зобоожо, в общем, тэрэ костюмуудые оёулаад лэ, эрэшүүлэмнай баһа хуу шэнэ костюм оёулаад лэ, Алтарганада хабаадахаа ерээд байнабди. Эстрадна дуундам бидэ томошууламнай дуу дуулана, үхибүүдэмнай дуу дуулана. Тиигээд юундэн, солисты от 35 лет гээд би оролсоноб. А тиигээд тэрээнһээ гадна бидэтнай ещё Яруунын 200-летие, тэрэ Игээтуйского дацана ошохоо байнабди. Июлиин 24, 25-да болохоо байна. Тэндэ бидэ хоёр магтаал бэлдээд байнабди. Нэгэ магтаал Энэ танай, энэ манай. Аха. Нэгэ магтаалынь детскэ магтаал, үхибүүдэмнай дуулаха, «Нараюу Наранбаатар бэшээ». Аха, үгэниинь Чингис Гуруевай. А нүгөөдэмнай Пүрбэ Дамиранов манда магтаал бэшээ. Үгэниинь Туяна Дашанимын гээд. Аха, тиигээд бидэ хоёр магтаал бэлдэжэ байнабди. Тээ тэндэ вот үсэгэлдэр список табихадамнай бүри хуу орой 33 хүн байжа байгаабди, Яруунада ошохо. Тэгээд тэрэ, в общем, тиимэ олон зон ошохоо байнабди. Хуу машина юумээр лэ хайшан гээд ошохо юм бибди, мүнөө бензин тиимэ болошоод байна. Но, в общем, нэгэ юм болохо юм шал даа. Тэгээд энэ Москвагай делегаци соо Варка доро бидэ ябахабди гэжэ хэлээ. Варкын туг доро тэгээд баһал ябахал даа бидэ хуу. Тиигээд Алтаргандаал хуу хабаадахаяа. Тиимэ, сэдьхэлэмнай үндэр орой Алтарганда ошохо гэжэ бидэтнай үйлэ маани, в общем, бэлдээд лэ. Бүхы орой, бүхы шадалаараа ерээд байжа байнабди. Аха, зүб даа. Тэгээд нээрээшье энэ Алтаргана наадан гээшэмнай бүхы буряадуудаа нэгэдүүлһэн тиимэ томо, тиимэ фестиваль, һайндэр наадан ха юм даа. Үшөө би нэгэ һонин юумэ хөөрэхэ байнаб. Манай Монголһоо бидэ түрэлхидөө оложо байнабди, аха. Тэрэ 20-ёод онуудаар, тэрэ 20-ёод, 30-аад онуудаар тэрэ ламануудые саазалжа, иижэ тиижэ байхадань, манай, минии мамын абганиинь ошоһон байна. Монгол руу ябашаһан байна. Аха, тэгээд бидэ тэрээнһээ хойшо харилсаагүй байгаабди. Тэгээд юунуудынь, потомконуудынь гэхэ юм гү даа, һая олбобди. Тэгээд тэрэ тэндэһээ Монголһоо 10 хүн ерэжэ байна. Мүнөө. Аха, Алтарганада тоже. Алтарганада, тэгээд бидэ сугтаа уулзанабди, тэдэнтэеэ танилсаха һанаатай байнабди. Тэгээд энэ хамаг юумэ, тиимэ юумэ манда нэгэдүүлжэ байһан энэ Алтаргана. Тиимэ даа. Но, нээрээшье. Тиимэ һонин фестиваль. Саднаа бэдэрнэбди гээд, энэ 90-ээд онһоо эхилээд Монголоймнай буряадууд, эндэхишье манай буряадууд баһа тэрэ урагшаа ябашаһан, Шэнэхээн руу, Монгол руу ошоһон түрэл гаралаа бэдэржэ, 1990-ээд онуудһаал гээд тиимэ арга боломжотой болоо ха юм. Тэрэнһээ урагша хаалтатай, хорюултай тиимэ байһан. Тэгээд Алтаргана наадамнайшье хараад үзэхэдэмнай мүнөө хэдытэй болохоо байнаб даа, 16-таа гү, 18-таа гү болохоёо байна. Тэгээд Алтаргана наадан гээшые манай Монголой буряадууд лэ бии болгоһон гээшэ. Эхилһэн, тиимэ. Тэгээд саашаа ябажа, энэмнай улас хоорондын статустай болоһон. Тэгээд хоёр жэлэй удаа боложо байна гээшэ. Тэгээд мүнөө манай ниислэл хото Улаан-Үдэ хото болохоо байна гээшэ, олон айлшад лэ хүрэжэ ерэжэ байна гэжэл ойлгожо байнабди. Тиимэ, тиимэ. Ехэ гоё. Аха. Зэ, һайн даа. Танда баярые хүргэе. Тэгээд лэ амжалтатайгаар лэ Алтаргана наадандаа бултадаа буряадууднай лэ наадажа, уулзажа, тэрэ ямар гоё һонин хэлэбэ гээшэбта, түрэл гаралтаяа аяар зуугаад жэл ябашаһан үри һадаһантайнь танилсажа, уулзажа, ябалсаха, тиимэ һонин ха юм даа, түрэл гаралаа олохо гээшэ, аха. Тэгээд лэ үшөө дахин танда амжалта хүсэе. Баярлаа. Аха. Зэ. Һайн даа. Һайн даа. Хүндэтэ телехарагшад, мүнөөдэрэй манай дамжуулгын айлшан Аюна Чимитовна Будаева, Москва хотын этно түб «Намина» гээшын уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ байгаа. Манай дамжуулга хаража байгты, энээгээр дамжуулгаяа түгэсхэхэмнай. Дахин уулзатараа. Баяртай.